Carl. Je sais pas c'est quoi de dire. Comme mon visage qui est curieusement tout rouge, puis ça c'est involontaire. C'est l'effet que a les ampoules à lui. C'est pas normal aujourd'hui qu'à la radio j'entends pour une deuxième fois. Puis là j'ai compris c'était quoi. Semble-t-il qu'il y avait des traitements sous ordonnance contre la COVID-19. Ce que j'avais entendu il y a peut-être une semaine, toujours à la radio du restaurant, qui est à, justement comme mon visage, à rouge, de ce que je comprends. Je ne sais pas sur quelle onde radio exactement de la bande FM. Il me semble que ça tourne autour de soit le 105.7 ou le 107.3. C'est un ou l'autre. Qui est rouge et qui est curieusement là. Je me rends compte que c'est pas Radio X. Je me rends compte que finalement, quand même que ça aurait été le 93,4 FM, il n'y a rien à faire. Je me rends compte que à travers tout ce que moi je considère comme étant un pays, c'est-à-dire le Québec, la province de Québec, tout ce territoire, ça veut dire que si c'est pas Radio X ou si c'est pas une radio indépendante, il n'y a rien à faire, vous êtes et vous avez été, ce que je disais, à la même idée que le 98,5 FM à Montréal, surtout, animé entre autres par Paul Arcand le matin, puis à des moments un Bernard Drinville, puis à des moments un Patrick Lagacé, puis bref, durant 5 ans, je me suis rendu compte qu'il y avait une affaire. Vous avez laissé passer de la publicité, mais des messages tellement... parce que il n'y avait pas que la COVID-19, il y avait une autre affaire à un moment donné, c'était encore là, le message, encore là, c'est toujours l'idée du quasiment le message de votre gouvernement du Québec ou le message de votre gouvernement du Canada, mais c'était pas dit à ce point-là, mais ça parlait encore, évidemment, de la petite tabarnak de recyclage, que ça a l'air qu'il y a des nouvelles normes, mais quand que ça parlait du fameux traitement sous ordonnance. Il n'y a rien à faire, j'avais beau avoir une bouchée de je ne sais pas si c'est de pizza ou de poutine. Mais il y a une chose qui est sûre, c'est que j'ai dit carrément à la personne qui était devant moi puis qui était en train de remplir probablement je ne sais quoi de son breuvage, mais qui est en train de remplir son verre de boisson gazeuse. Plus qu'à proximité, c'est la première balle qui est là, tu sais. Puis, j'ai rien à faire. Je dis, Chris, 5 ans. 5 ans! Puis ça parle encore de COVID-19. Mais le gars, là, il s'en est contre-fou de moi. Je pense que j'ai l'impression que, de toute façon, il y avait pas l'impression. J'avais l'impression d'un gars qui se foutait de carrément tout le monde autour, là. Tu sais, dans le genre, il était dans sa bulle solide, je l'ai pas dérangé, là, mais là, pas du tout, pas une miette. Je pense qu'il m'a juste... façon de parler, c'était de la bonne ignorance que j'appellerais, tu sais, c'est dans le sens que il est dans sa tête, puis il fait ses affaires, puis tu sais, moi je pensais avoir réussi à probablement faire rire, ou au moins, ou quelque chose, ou tu sais, même une moindre petite réaction, mais non, en tout. Mais moi par exemple, c'est clair que j'ai réagi François Legault, Isabelle Brochu, j'étais tout ça, puis Valérie Plante, Justin Pompé, Bruno Marchand, entre autres. Ah, il n'y a rien à faire. Vous êtes vraiment pathétique, là. C'est pas pour rien que mais malgré que je lis plus de journaux, malgré que il n'y a rien à faire, je finis par avoir les yeux qui finissent par tomber sur une télévision, c'est comme je disais, tu sais.
ou que finalement j'entends la radio pareil, que ça vienne, surtout là, comme je suis au service à la clientèle que j'appellerais à la cour d'une quincaillerie, ben c'est les gens, curieusement, même si c'est de satellite ou blablabla, reste pas moins que c'est la radio qui, quand même, est l'esprit, on peut appeler la radio. Là. C'est sûr, c'est plus l'onde radio. Il y en a beaucoup que c'est satellite, etc. Mais je ne veux pas définir ça, mais ce que j'entends, c'est souvent, justement, la radio. Peu importe, là, les clients, par exemple, ça dépend là, par rapport à la grande région de la ville de Québec, pour ce qui est de tes alentours, la rive nord, la rive sud. Mais comme je disais, ça a l'air que de ce coin-là, il n'y a pas trop d'ondes. Ou comme je disais, c'est sûr que si moi j'utilisais, c'est quoi de dire, la pure onde radio, mais je veux dire, j'imagine qu'il doit y avoir moyen, tu sais. En tout cas, je veux dire, il y en a plusieurs, il y en a pour tous les goûts, puis les clients où je veux en venir, c'est qu'il n'y a pas un client qui écoute la même onde radio. Point. C'est là où je veux en venir. Mais j'entends globalement la même chose, par exemple, qui reviennent, c'est surtout justement. La plupart, par exemple, j'avouerai, genre de ceux qui sont de Radio X, que j'ai toujours eu une vague idée quand même de mon visage, vous les avez quand même présenté, mais il n'y a rien à faire. Je veux dire, il n'y en a pas grand monde depuis un an que je suis justement, on va dire, la ville de Québec. Puis, il n'y a rien à faire. J'ai pas entendu vos voix. En fait, c'est quoi de dire, je pense que j'ai l'impression que les gens, par exemple, la plupart, les habitants, sont pas fans de Radio X. Ils devaient peut-être probablement pas être pas fans non plus de André Arthur, tu sais, rendu là. Tout ça pour dire que je suis juste plus qu'écœuré, là, je suis vraiment plus qu'écœuré que tout le monde revienne avec toujours l'idée que ça soit les termes exacts, que ce soit la COVID, ou que ce soit du temps de la COVID, ou du temps de la pandémie, ou peu importe. Il y a tout le temps un commentaire qui vient à ça, puis ça naît. Je suis brûlé. C'est pas pire, je vois plus de masque chirurgical ou presque, là. À part probablement, genre, parce qu'il y en a qui mettent la télévision à des moments où la télévision, d'une certaine manière, a continué. Mettons un exemple, c'est pas bien lent, j'ai vu. Hop, ça, je vais vous en parler, ça fait drôle. Avoir croisé hier ou avant-hier. Avant-hier. En tout cas, cette semaine, ça c'est sûr, cette semaine, là. En début de semaine, peut-être même lundi. Ouais, bref. En tout cas, tout ça pour dire que je marche sur la rue, pas sur la rue, je marche sur le trottoir, mais en direction de l'épicerie. Puis il y a un couple qui fait inverse à moi, pas sur le même trottoir, mais il arrivait à ma hauteur. La femme finit par dire, à part vraiment, j'ai vraiment l'impression que c'était un couple, là, regarde, elle dit à son homme, la femme dit à son homme, c'est quoi de dire, elle fait, hey, on dirait le chanteur masqué. Mais là, j'étais là, ok, c'est parce que me semble, j'ai beau avoir le capuchon de mon manteau, en reste pas moi que j'ai beau vous dire que j'avais la barbe assez longue, etc. Puis si je me trompe pas, je dis bien si je me trompe pas, on dit que c'est Sébastien Benoît qui est à l'animation, qui est à l'animation, si je me trompe pas, justement, le chanteur masqué, qui est encore là. C'est parce que j'ai beau me dire que j'écoute justement pas de télé, fait que je me disais, juste de l'association, il me semble que, bon, il y a déjà assez Martin Matt, mais tu sais, j'ai beau avoir, comme je disais, la barbe tellement plus longue, puis je me dis, c'est parce que, pourtant, si c'est Sébastien Benoît, parce que pourtant, Sébastien Benoît n'a jamais, putain, porté de barbe. Me semble, même pour le Movember, me semble,
peu importe, j'ai pas l'impression qu'il y a déjà la barbe ou la moustache. Fait que c'est pour ça que ça fait comme. Attends une minute, le chanteur basquet. Ah, ouais, qu'il y ait quelqu'un d'autre ici maintenant qui anime, là, le chanteur basquet, là, ça pourrait être ça. À moins que justement le chanteur basquet s'est rendu Martin Bat. Qui risque. Ça serait tout aussi mauvais, là. Bref, même avec Guillaume le Métivier, je pense que j'ai su Guillaume le Métivier, j'étais encore là, mais tu sais, c'est bien parce que les gens m'en parlent. Si les gens me parlent pas de ce genre d'émission-là, moi, Carl Lestray, il écoute tellement plus la télévision, il écoute tellement plus rien. Fait que, regarde, puis malgré tout, les nouvelles viennent, puis ça, c'est comme la nouvelle, malheureusement, de jeune, semble-t-il, à Longueuil a été assassiné par un policier. Même cas que Freddy Villanueva. Puis même cas que finalement un inconnu qu'on sait pas son nom, ni l'âge, ni quoi que ce soit, mais tabarnouche que le policier Alan Gossett puis la recrue Kenneth, je ne sais trop qui, surtout Alan Gossett qui a assassiné finalement un suspect et malheureusement fallait que ça donne mal que déjà curieusement il y avait déjà pour je ne sais quelle raison, je ne saurais jamais pourquoi et comment, mais il y avait des gens, des témoins autour, puis qui ont fini par dire que Alan Gossett avait dit littéralement à la recrue Kenneth, Do you know how to kill? Non, pas aussi raide que ça, là, mais c'était Do you know how to stop a nigger? Et il a sorti son arme à feu. Boum! Voilà. Et ça, je ne saurais dire comment, justement, tout le monde en parlait. Comme de quoi? Il y avait eu, malheureusement, une gaffe des plus policières qu'il n'y a pas à la ville de Montréal. Ça fait beaucoup couler d'encre. Le policier a eu 2 procès. Puis finalement, les 2 juges, puis ben, les 24 membres du jury ont fini par dire finalement tout était réglo, semble-t-il. Tout était déontologiquement parlant très bien. Malgré que, parce que c'est le cas de dire, il y a eu des témoins autant oculaires et ou visuels, oculaires et ou auditifs. Ok? Tu sais, parce qu'à un moment donné, ça devient la même personne peut faire les deux, puis blablabla ou autre, tu sais. C'est moins que c'est ça, tu sais. Moi, une affaire là. Les cas, il va en avoir, puis il n'y avait pas un cas à Repentigny encore là, puis toujours l'idée du soi-disant profilage racial, puis ça amène à, là évidemment je ne sais pas pour ce qui est de Longueuil, vous donnez évidemment les détails que vous voulez, ça c'est comme avec Carl Giroir, avec Alexandre Bissonnette, c'est la même chose pour le chauffeur de Hamqui, tu sais. Qu'est-il arrivé vraiment? Est-ce que tous ces gens-là n'ont pas visé moindrement une personne en particulier? Genre, peut-être parce qu'il portait un masque. Le même cas pour la policière, Maureen, qui est décédée, justement, à coup de katana, par quelqu'un qui, ouais, peut-être était vraiment crissement turbulent. Ça se peut très bien, là. Mais le problème, c'est que je suis convaincu que les 2 policières se sont rendus, malheureusement, justement, sur les lieux avec un masque chirurgical. Pourquoi? Parce que c'était un moment où que c'était pire que le VIH, que d'être prêt pour mettre des gants chirurgicaux. Non, il faut aller sur les lieux. Puis ça, j'aurais tellement dû et faire vraiment à un moment donné, c'est quoi de dire là, la totale, justement à la cour pour un comité municipal et non
de faire comprendre à tout le monde, puis c'est arrivé justement 3 jours auparavant, la mort à Louisville de la policière. J'aurais aimé là, vraiment avoir le culot de faire vraiment, c'est quoi de dire, là, les questions de. C'est quoi de dire, je vais faire mon avocat du diable. Puis il y avait vraiment bien du monde. T'sais. C'était à croire que c'est quoi de dire orchestré, là. Il n'y a rien à faire. Pour que ça soit commun, puis je peux ne pas être en désaccord. T'sais. Sauf que, orchestré à ce point-là, pour avoir Chris, justement, il aurait pas fallu que je vois à l'entrée les agents de sécurité de je ne sais qui, puis probablement sûrement, surtout de Canada, mais bon, vous avez des pas des constables spéciaux, en tout cas, qu'est-ce que ça en devient redondant, tu sais, à un moment donné, pourrait-on pas, en quelque part, des fois, faire plus simple, regarde, t'es policier, bon, regarde, t'es policier, puis là, t'es policier pour la ville de Montréal, ou t'es policier pour la ville de Longueuil, ou t'es policier. Puis, je vois très bien, finalement, à la limite, quasiment mon frère, justement, être, ben, regarde, finalement, tu vas être au métro, ou tu vas être dans les bureaux, justement, d'une cour, ou de justice et autres, puis, regarde, tu feras la sécurité, justement, t'es policier. Pourquoi appeler ça, finalement, un agent de sécurité, ou un ci, ou un ça, ou un commissaire, ou un finalement engager l'esprit dans un centre d'achat aussi. Bon, regarde, rendu là, il y aura déjà pas mal plus de droits qu'un agent ordinaire, parce que finalement, l'agent, on lui donne même pas des menottes de rien, tu peux rien faire. Même mon frère le fait, l'agent de sécurité, justement, pour les guerriers de la place de la salle. Fait que, tu sais, ils ont le droit de rien foutre dans quelque part, tu sais, mais qu'est-ce que vous avez donné tous les droits, par exemple, en 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, puis 2025, par exemple, de Chris. Vous allez porter un masque, mais en plus, vous allez les imposer, puis s'il faut, à la Geneviève Guilbeault, Dominique Anglade, Marois Ritzky, et puis Simon Jolet-Barrette, et tant qu'à ça, Jean-François Roberge, puis que parler de Jean-François Roberge, pourquoi qu'il me vient en tête, parce que je vois à la télé le beau gros sans dessin qui s'en va faire, ben là, on a de nouvelles règles de français. Hey, Jean-François Roberge, qui se casse le style gros basic, le cerveau, à essayer de cogiter, à dire d'améliorer le français quand que c'est pas lui, qui est certainement pas la guilde de France, puis qui a certainement pas le français d'une Denise Bombardier ou encore de Bernard Pivot, ou encore je ne sais trop qui, Chris. Puis il s'en va complètement là. La journaliste était là, elle était quasiment toute fière à Radio-Canada, puis là, elle présentait. Fait que là, les IIL, puis les UU, puis les tout ça, c'est écrit quasiment TOUES, puis c'est. Non, mais, asti, j'en viens pas de voir que c'est ça, vous, qui vous préoccupe. Puis c'est pas maintenant, on a une commission esti au Québec pour dire que, regarde, il y a François Legault qui devrait peut-être être rendu coupable d'au moins quelque chose, esti. Même pas foutu d'être reconnu coupable de, finalement, de séquestration, d'isolement, de couvre-feu, puis de tout ce que tu voudras, puis d'avoir imposé vraiment, esti, des mesures sanitaires qui, Chris, ne font juste aucun bon sens. Avec des milliers de congédiements, parce que tous ceux qui ne voudront pas le respecter, puis c'était pas maintenant, il fallait finalement décréter que finalement les policiers, les policières pourront mettre une amende de 1500$ à tous ceux qui ne respecteront rien, puis surtout, veillez à la François Legault et à la Christian Dubé, évidemment, puis à la limite peut-être un petit peu à la Luc Boileau, puis peut-être à la Horacio Arruda, puis Daniel McCann, puis Teresa Tam, puis dire... vous pouvez et vous devriez dénoncer l'esprit tous ceux qui ne portent pas un masque, puis surtout lui donc de le remettre sur son nez s'il l'a pas, tu sais. Pauvre Dan Marino, hein? Si boire, tu sais, lui, s'il y en a un qui pourtant il a porté son masque et il a fait son possible, mais qu'est-ce que vous l'avez stigmatisé comme autant des Mélanie Gollier, des Émilie Paul, des François Améléga, puis je ne sais trop qui, tu sais. Ah, il y a petit pas là le plus beau voie de fait justement que l'humanité a eu.
ben, en fait, Jet Mixing qui s'en va donner une belle petite tape sur l'épaule puis qui donne, hein, ça vaut rien ça, à comparer, ben, ça vaut rien, à vos yeux ça vaut rien, mais ça vaut, curieusement, moi à mes yeux, le plus beau des voies de fait. Il y a Karianne pour faire ça, on s'en calisse dessus, là, d'avoir une accolade de deux hommes. La seule problématique, c'est que, pauvre titre, c'était pas demandé, effectivement. C'était pas consenti, comme à François Amalega, c'était loin d'être consenti. Que lui, le beau sans dessin de Jack Mixing, qui, monsieur Karateka, est capable d'essayer d'évaluer que, bon, finalement, je rentre dans le périmètre de sécurité, qu'on s'était dit 2 mètres. Fuck, je rentre là, qu'est-ce qu'il faut que je fasse? Ah, il faut que je mette un masque chirurgical, mais c'est sûr que j'ai pensé bien avant de mettre mon turban, par exemple, sur la tête. Je l'ai depuis longtemps. Hey, sacrament. On a dit la laïcité au Québec, c'est pas compliqué de le comprendre. C'est simple. Ça s'appelle justement tout ce qui est artefact religieux, puis ça en fait partie. OK? C'est un turban, ça a une représentation culturelle et qui est surtout religieuse. On demande, justement ici, on demanderait au pape tabarnak osé ou encore Léon de venir ici et d'enlever son couvre-chef. Pourquoi? Parce que c'est comme ça. Dans les églises du Québec, les hommes, surtout les hommes, ben c'était sans couvre-chef, puis c'était même une règle, même quasiment tout le temps, une loi qu'on appelle tacite, une loi que ça vient de mes parents, puis c'est pas compliqué, c'était même de mes grands-parents, c'était même de... Puis je parle de mes 4 grands-parents, OK? C'est pas compliqué à la table, esprit à manger, t'as pas d'affaire à voir, que tu sois à la maison, que tu sois dans le restaurant, que tu sois où ce que tu voudras, à la table à manger, c'est pas compliqué quand on a des pour manger. Il n'est pas question que personne ait de couvre-chef. Que ce soit effectivement un turban, une casquette, une tuque ou quoi que ce soit, il n'est pas question. Fait que c'est pas pour rien qu'on demande au public que tu te promènes au public, que justement, que tu marches sur le trottoir, Chris, que tu n'as pas d'affaire d'avoir de burqa, que tu n'as pas d'affaire d'avoir de kirpan, tu n'as pas d'affaire d'avoir de kippa, puis pour ce qui est de nicotine, pas d'affaire d'avoir de chaîne avec une croix, peu importe laquelle, que ce soit la gamée, que ce soit la latine, que ce soit la stativa, le Québec, le concept de la laïcité, c'est justement cela. Il ne faut pas qu'un être humain se promène en public sur la rue, qui rentre dans des lieux dits publics, semi-privés, mais que ça s'appelle bar, taverne, etc. Peu importe, que tu rentres dans l'épicerie, etc., dépanneur, fouille-moi, une boutique. Regarde, ça s'appelle, à quelque part, des lieux publics, privés, oui, c'est sûr que, regarde, c'est bien parce que Chris, le commerçant, faut qu'il soit justement tout aussi ouvert d'esprit, Chris, dans la vie, de comprendre, regarde, c'est pas vrai que Chris, tu vas exiger aux gens de porter un masque, un couvre-visage, qu'il y ait en plus un vaccin pour qu'ils viennent acheter chez vous ou faire quoi que ce soit. Hey, vraiment là, individuellement, c'est vous qui avez vraiment pété une sale coche, que ce soit de Laurent Paquin, de Roxane Bruno et tous les autres, OK? Et surtout, les politiciens, parce que vous étiez, Chris, bien concernés à vouloir faire de l'argent avec vos actions achetées dans les compagnies pharmaceutiques. Puis ça, c'est encore, il faudrait demander à Pierre-Yves McSween, qui doit sûrement connaître la réponse, à savoir, chaque personne individuelle, combien de actions que nous pouvons acheter de même soi-disant produits, évidemment, mettons comme pour ce qui est de la pharmacologie ou que ce soit de la technologie, évidemment, Chris, à un moment donné, il y en a comme plusieurs compagnies. Est-ce qu'un individu X, femme ou homme, qui est moindrement d'argent, est-il en mesure d'acheter, c'est quoi de dire, chez Pfizer, chez AstraZeneca, chez Moderna, ou à un moment donné, c'est quoi de dire les règles internationales des affaires à un moment donné? Est-ce qu'ils ne limitent pas à un moment donné ce genre d'affaires-là? Parce que ça serait facile d'être tout le monde riche là, tu sais. Il suffit d'acheter Ford,
ça baise, Bombardier, puis là, t'achètes toutes des petites marques par rapport à ça. Hey, à un moment donné, c'est clair que ça devient facile de demander d'être riche de même. Puis ça, c'est ça à côté, les délits d'initiés, tu sais. Regarde, ça s'appelle-tu pas un beau, mon Pierre-Yves McSween, comme délit d'initié? Hey, regarde, il y a des futurs vaccins pour la COVID-19, puis là, il y a des futurs vaccins, semble-t-il, qui pourraient venir. En tout cas, du moins, il y a une chaire d'études de François Legault que tu as accepté pour le CHUL. À l'idée qu'il faut qu'on trouve un vaccin contre l'Alzheimer. Non, mais tabarnak, ça touche à peine, même une petite fraction de la population mondiale, l'Alzheimer. C'est comme. C'est le cas de dire, ça touche quasiment aussi faible que la putain de COVID-19. Là, tu sais, c'est pas de maintenant, là. Non, il faut qu'on trouve un hostie de vaccin. On donne de l'argent, François Legault. On donne de mon argent. De l'argent que Chris, que je te cesse de demander à travers ça. C'est-à-dire, mais 100 milliards de dollars pour toutes tes crises de conneries. Puis parce que j'ai toutes les solutions et les résolutions, Chris. C'est bien juste parce que tu as toi-même, François Legault, toi-même, Justin Trudeau, comme Guillaume Lepage, j'ai pas été foutu de juste vouloir m'inviter à un concept d'émission que je sais pas si c'est par rapport à Thierry Ardisson, mais par rapport à toi, Guillaume Lepage, t'en as fait quelque chose que j'ai vraiment toujours adoré, mais jusqu'à ce que, malheureusement, c'est quoi de dire, c'est pas juste ton déclin, appelle ça comme tu voudras, je sais pas, mais regarde, j'ai fait, c'est quoi de dire, une annulation totale à toi à partir de 2020. Regarde, c'est pas compliqué là, quand tu as voulu réussir à essayer de comprendre qu'il faut être confiné ou pas confiné, puis ça, regarde, à un moment donné, je trouve que tu as vraiment là. Il y a quelque chose que tu n'as pas compris, mon Guillaume. Pour juste ce bout-là. Oh, puis pourquoi que tu n'as pas compris d'autres choses, je veux dire, regarde, tu n'aurais pas pu être capable de nous dire que oui, tu es un souverainiste, puis que tu es quand même tout à fait fier d'être avec une double citoyenneté et que tu es fier d'être Canadien. Regarde, ça aurait été crissement génial, puis on n'en reviendra plus jamais de parler de souveraineté, puis on serait tous bien contents d'avoir, pour ceux qui ont un passeport canadien puis québécois, tant mieux, puis pour moi, qu'un passeport est unique, c'est québécois, puis ça m'arrange de voyager partout dans les 195 pays qui existent, tu sais. Là, avec le Québec, ça serait 496. Il y a des pays que, quand même que je suis accepté, ça me tente pas d'aller en Afghanistan ou dans l'endroit où Samuel Baladen est né, tu sais. Regarde, il y a bien des pays, Chris, qui m'intéressent pas en tout, tu sais. Mais il y en a bien d'autres que, regarde, j'aimerais tellement ça pour devoir rencontrer Charles, là. Puis, regarde, je suis à Londres, puis c'est le cas de dire, regarde, salut Charles, si il faut que c'est le cas de dire que je monte mon passeport, parce que, regarde, tu veux que je te prouve que je suis québécois, regarde, vas-y. On peut-tu discuter? Hey, j'aimerais bien ça avoir la recette d'esprit du bœuf Wellington que vous avez mangé. Et j'aimerais savoir c'est qui l'a inventé. Parce que c'est sûr que c'est pas pour Elisabeth qui a cuisiné dans sa vie. Je sais pas. Peut-être. Tu sais, il est pas impossible que Elisabeth ait pu à un moment donné dans sa vie, peut-être, finalement, faire à un moment donné, sans dire faire, je veux dire, une femme de elle, mais elle a dû peut-être déjà manipuler la maudite nourriture. Puis peut-être malheureusement pour mal faire, non. Puis, bon à malade, je m'en fous. Mais en même temps, c'est parce que moi, ce que je considère les femmes de mon entourage, ils ont tous su, moindrement, malheureusement, être obligés de, justement, faire nourriture. Tu sais, Charles, malheureusement, je suis convaincu que malheureusement, ta mère, elle t'a jamais fait à manger. A dû malheureusement, justement, par vos servantes ou servants, puis etc., c'est clair qu'à mes yeux que malheureusement,
même toi, Charles, même tes enfants, justement, qui sont, puis même probablement Lady Diana, il n'y a pas personne qui a su apprendre. Parce que la force des choses faisant, ben, c'est ma grand-mère, c'est ma mère qui m'a montré à manger, à faire à manger, puis faire la nourriture, puis ainsi de suite, parce qu'il en faisait, puis autant avec mon père, tu sais. Mais ça fait pas de nous votre possession, là. On se connaît pas, on s'est jamais vu, puis vous avez tellement d'influence sur ben des pays juste par principe que, ben, par des vieilles guerres, des vieilles batailles que vous avez remportées, ben, faire en sorte que, ben, la terre qui est là, ben, ça va avec même les gens qui sont là, fait que vous allez fonctionner à notre façon, avec nos règles et notre philosophie. Non, je m'excuse là, mais je suis bien content de faire un voyage dans un autre pays, puis qui s'appelle l'Angleterre, et où le Royaume-Uni. Je veux que vous m'aidez à faire une visite justement de tout ça, allant jusqu'à même en Irlande, en Écosse, etc. Je veux tout voir. Puis je serais pas surpris de revenir avec ce que j'ai déjà goûté ici, parce qu'on avait fait des importations, mais là, je vais pouvoir le faire directement à la source même, me rendre à la ville de Worcestershire pour en acheter sa meilleure sauce barbecue, semble-t-il, avec effectivement passer à Dublin probablement, puis en Irlande, puis réussir à acheter directement quasiment des barils de bière de Guinness, tu sais, ainsi de suite, puis ramener tout ça au Québec. Puis faire en sorte qu'à un moment donné, ben, je décide d'en amener pas mal, parce qu'il y en a bien des Québécoises et des Québécois qui adorent ce que je viens de nommer. Et autre chose, regardez, on est désunis, on a notre indépendance, notre souveraineté, puis c'est clair que je suis bien conscient que ça va me faire plaisir de vous demander de l'aide si pour je ne sais quelle raison, il y avait quelqu'un qui voudrait nous, tu sais, je sais pas, peut-être un Netanyahu, ou qui voudrait vouloir menacer Québec. Ben, comme je disais souvent, par rapport avec même Nicolas Sarkozy, regarde, c'est bien beau qu'on n'ait pas une grande et grosse population au Québec, on a la difficulté à avoir 10 millions, mais on est déjà pas mal d'effectifs militaires, mais on a quand même toujours nos alliés, les Canadiens, les Américains, les Anglais, les Français, bien évidemment, sont nos aïeux. C'est comme on dit, c'est nos grands cousins. C'est clair qu'ils vont venir haut la main, traverser l'océan, partir quasiment de Saint-Malo comme Jacques-Cartier, puis atterrir moindrement au Québec pour venir nous défendre. Aider à nous défendre, pour être exact. Parce que oui, on est capable de se défendre. Puis on se défend très bien. Mais c'est sûr qu'on manque d'effectifs. Regarde, à un moment donné, on ne peut pas être continuellement comme tous des Léonidas, voyons, bref, des Spartiates. Fait que sur ce, François Legault, c'est égal. Et tu me dois 100 milliards de dollars.